Tänan sind. Noskov! Idioot! Ei, mina tegin seda. Ja küll koristage kohe see jama kokku sinna. Mine kodusse. See on, kas see ongi nii või? See on õige, aga need on mõned. Mis see tähendab? See on ettekuulutaja. Ja see ettekuulutaja, kelle sõnad lähevad täide. Okay. Süüa tahate? Jah. Ma ei taha seda süüa. Ma tahan isa juurde. Isa läks ära. Ema, miks sa ei söö? Mul on kõht täis. Sööge. Proovi. Jah?
sööma.